Ыттисем каннӑ вӑхӑтра вӗсем вӗреннӗ. Шупашкарти пӗрремӗш гимназире пӗлӳ пухакансем нумаях пулмасть Австрирен тата Мускав ҫывӑхӗнчен таврӑннӑ. Унта пултаруллӑ ҫамрӑксем тӗрлӗ халӑхсемпе ӗҫлеме пӗлекен специалистсен ӗҫ вӑрттӑнлӑхне тишкернӗ. Дипломат ӗҫӗ хисеплӗ те сумлӑ професси. Дмитрий Памиков Шупашкарти пӗрремӗш гимназире 10-мӗш класра вӗренет. Ытларах вӑл Раҫҫей историйӗпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем вулама кӑмӑллать. Кӑҫал пултаруллӑ ҫамрӑк регионти, унтан Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтерсе Венӑна кайма тивӗҫ пулнӑ. Прошел недельную Унта эпӗ дипломати академинче пултӑм. Пӗр эрнене яхӑн усӑллӑ вӗрентӳ программипе паллашма тӳр килчӗ. Чикӗ леш енче ҫеҫ мар, Мускав ҫывӑхӗнче те ҫамрӑк дипломатсем валли ятарлӑ вӗрентӳ программисем ӗҫлеҫҫӗ. Унта вара Екатерина Александрова пулса курнӑ. Дипломат пулма ӗмӗтленекен пике Раҫҫей тулаш политика ӗҫӗ-хӗлӗпе тахҫанах кӑсӑкланать. Хӑй ӑсталӑхне яланах ӳстерме хатӗрскер ыттисене те ҫак професси вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерме сӗнет. Кун валли ытти регионсене те каймалла мар тет вӑл. Шупашкарта та дипломатсен сессийӗсем ӗҫлеҫҫӗ-мӗн.